Aphrangsi radio karju arat do-an aphan sitame neli ahin pen suri suri ning kangsam akardom pajir-iklo. Pini kachingki chethan ponji alohi sarpo lake inut pongsi kibut thekpik abangphu, alangli ke penang an lun along pusitame kibut dunpik abangphu lo. Alangli ke Karbi alun along chot lapu kali, Hindi alunjir, Assamese alunjir along sitame penang an ke vut dunlo pusi ilitum chini. Lasi alangliphansi pini chopha pangjang ponlo, kachopha ateng pen alangli sitame vang-ik-etlo. Alangli men lake Nobin Kro pu. Lasi akehai nangliphan aphrangsi Akashvani Diphu ahin pen lapen ke radio karju arat do-an ahin pen sitame suri suri ning kangsam akardom nangpajir-iklo. Oh, kardom. Tangte akehai, ilitum pini chingki chethan ponji alamthe ke non hejong sitame neli jong ponlo. Lasi aphrangsi nangliphan karju pon kangtung alamthe ke lapulo, nangli pongsi kibut duncheng ke komantu malom penlo lapen ke komatsi nangliphan ning nangkaparong ponlo, labangso alamthe nangli radio karju arat aphan than pachini-ikji ma? Oh, jasemet pet abang ke neli aningkan abang ke chipu thekthe. Sitame neli ha bihek pensi pu butbom, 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 vangbom, vangbom pen. Amat 86 aningkan alom pen. Laso ahut inut Bibhu Teron. Lasi neliphan hala festival along nangponlo. Nangpon pen amat la stage along nangparlulo, laso pen amatsi dunbom, dunbom amat nonpu sitame vutbom lang. Tangte akehai nangli thanlo, la festival ahutsi kibut dunchenglo. Lasi vut dunde aphrang pongsi kibut kacharli ke kopuson lo akehai? Neli ke kecharli pu abang ke lapu, ene pu vut arat, vut arat, vut arat lo, amat labangso atune kelong duncheng abang ke hala Lunsepo Pansing Kro pu do, labang ke nepunu ta nepunu lo. Amat thik laso ne hem kevang amat neli pongsi nang-en dunjok amat kibutlo. Amat alang kibut lang onding amat laso alongsi atune kelong duncheng. La helo. Nangli pongsi ke vutbomlo tema, lapen mahejong sitame nangli than pachinilo. Nangli ke la KYF mate Karbi Riso Nimso Rong Aje alongsi kevut dunpo. Lasi ladak pen akaprek sitame nangli kevut dun lapuson do ma akehai? Neli ke labang singer atum, Lunsepo, Lunsepi atum nangkehang pon aling lapu ta dun, lapen ke non ason thakthak hala studio tangho, pine tangho, la mane atum lun thap lop lote lahai along nanghangpo, lahai along ta vut dampo, lason jo. Lasonsi nonpu sitame la studio along tame nanghanglo tangte dampo, vut dampo, lasonlo. Lapen lahai Assamese atum pusitame, parni si het jong sitame la konane Bishnu Rabha halatum club along ketalon la ta parni si het lang, lahai along anta dun. Pen la pine Bihu program pine jasemet Okhomia atum ke la Bihu ahutsi abisi mate. Kalang. Lasi lahai ahut sitame nanghangpo dunpo. Chiklo ejon along penang nangdun long latum along ta, la Okhomia pu atum along ta. Ako la Hindi along pu alam abang ke, mane abangphu jongsi Hindi alunjir kelun abang do pulote la, mane Karbi pupelo, Okhomia pupelo, ma bang Hindi atum pupelo la kelun abang do, laso alun along ke pongsi ta do pulo tangte, laso ahut lote vut dun nangpo, lason jat jo. Tangte akehai, nangli akaprek akhei atum along sitame pongsi ke vut dunbomlo tema. Lasi nangliphan nangkachohang ponji pulote kosonsi birta nangke-en nangpo? La phone pen lo, phone pen bang pine nangchini khakhe atum pusitame charju charjupo, hala kechini a phone number ke dolong bang hangpo, anke lapen nangkuripo, anke neta dengonpo, lasonsi chelongbomlo. La phone pen ajoine joike tema non malom abang ke. Kalang. Kachehang ta. Akhei puthot nangliphan arju pon thulang. Nangli ha pongsi kevut cheng pen nonpu an ko-an bak alunjir along vut dunlo akhei nangli? Dothupik ma neli chelakha khedel ma ho, penang an do ke dolo. Jasemet pet la studio along recording ke-ong nai abang ke la non Lokhimon atum alun along ong nailo. Laso pen akaprek kaprek alun along ta dolo he. Amatsi neli pu chelakha khedel amat ining abang ke avedetlo. Seta penang an alunjir along abang ke dolo. Lapen laso pen anpar sitame alunsepo Sarthe Rongpi tangho, alunsepo Pansing tangho, lahai atum along Kajok Ingtipi tangho. Mane jo lason thakthak si la nangkarne pon aling he. Lasonsi dunbom, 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 vangbom, nonpu an sitame non ta nangarne lote non sita dunpo. Lason jat jo. Amatsi neli ta kethek abang kethek-o lapu ta kalilang he non matai. Thek, kethekthe, thekthe sitame latum alongsi lapuson idea along dunbomlo, ajatbomlo, amat thekthedet abang nanghangbom, amat dunbom, lasonlo jo. Tangte akhei, penang an alunjir along ke nangli pongsi vut dunlo pusi nangli than pachini ponlo. Tangte kevut dun an alunjir along pen kopima non nangli ning kevang pen nangli sapso radio karju arat aphan parju thekji ma akhei? To, parju nang, Karbi a-tune si parjupo, asap o vet pusita. Jumepik, jumepik an akhai nangli kibut pon alunjir. Tangte akhai nangli pongsi abang kibut pon tema. Lasi labangso alun alamthe abang ke kopi pa? Labang ke Bong-oi alun. Hala abang hako hule kechepacha-i he, risomar okoryang kechepacha-i labangso alunjir a-tune lo labang ke. Tangte kosonlo akhai nangli labangso alun alamthe pen nangli pongsi kibut kosonlo nangli kapachetondun ke? Isi labangso ke lapu amat chinine pin pen pu abang ke alun parap dam un-e. Kalang. Labangso anut therok do mati ho akam. Akam therok dolo, la therok angbong si, la non ilitum ason kethekthe atum abang ke ase ta therok vetpo. Lasi la kethek nangji pulote, la ekam along ase kethom pado thek nangji. Ekam along ase kethom kepado nangji abang ke lasonlo. Saregama pu do. Laso apot un nangpo, thek nangpo. Oh. Suppose lapu dipthip lote la full note lo, la ingpu hoi lote half note lo, ba quarter note lo, lason he. Anke full note lapu uthai et lason he. Lapen halabangso kibut atomon ta, ya, ajur kipi lapen ajur so lason do. La-an mati ke laso ase nangle un-e. Tangte akhai nangli alamthe pen abang ke than pachinilo tema. Lasi la kibut pen sitame kosonsi la kapacheprek ma, kethom kapacheprek along sitame nangli parju ponji ma akhai? Parju nang. La isi lo. La isi lo. Ta isivet a-note along lo he. La half note lo. Oh, te lason lo. Tangte akhai, lason thom abang ke nangli parjulo tema. Ijir alunjir alamthe along lason thom sitame vut pon et nangji ma akhai mate? Lapu kali, hala alun a-tune aling lake. Along pen abang ke half note kepon nangji along ta do. Along pen abang ke half note pon nangne. La kesung nailo la half note kepon pon alun amokha abang ke labang sungpik. Ante nangli la kosonsi kachini po akhai la half note, full note pu abang ke nangli kosonsi kepangthekdundunlo? Kepangthekdun ke hala alun ate-ot, la ate-ot abang kelun alo pulo tangte neli abang chinidetlo. Nangli kibut sitame thekpik lapusonsi neli ta thek longlo akhai. Pen nangli kibut pon ajir sitame arjumepik anlo. Lasi ahut pen lun rot kong pen alun karjudun long pen nangli vutdunphit lapuson ke-un ajakong ta do ma akhai nangli? Penang an abang ke do, suppose isi alam non ladak la radio along, ladak ta netum vang-o-o mati ho. Mane alun akimi, alun akimi ba studio along pulote lapu abang ke hala alun abang ke nang-ondun phlep po mate. Kalang. Lake kopima music kebidunji ke, kepachinglitji ke. La neli ahin pen lo. Oh. Lasonsi pidun thekthedet pusitame lapu hala pen pimeme, pimeme titi dokok ti mate. Kalang. Lason lo. Tangte nangli ke radio along sitame, studio along sitame nangli penang an vutdunlo pu lasi. Nangli Karbi alunjir along ma kevutdun ke-ong mate Assamese, Hindi, kolo along abangsi kevutdun ke-ong nai lo? Ke-ong nai abang ke jasemet pet dak ke ilitum along ke Karbi atumsi ke-ong penang ma Karbi pusi ong rong lo he. Assamese along sitame nangli vutdunlo pu? No, vutdunlo, lason program pini ne ahut he. Lahai ahut vutdun. Oh. Olo. Tangte akhai, hala nangli Assamese along kevutdun ajir sitame vut ponji ma akhai, parju ponji ma radio karju arat aphan? To, vut nang parju nang asavet pusita he. arjumepik, arjumepik ala ke hai, puthot kevut pon alunjir sitame. Tangte ke hai, labangso alun lamthe nangli than paklar ponji ma? Labangso alunjir Asik Naya ma lason neta jo lapu-an thekthe. Kalang. Ate ot abangsi thekchot. Alun abang ke lun ke lapu helo. Nangli abang ke lapongsi si kevut dun amatsi hala alun lamthe abang ke la-an chinidun pameme. Bonsitame nangli abang ke alun lamthe karjulong pen lapongsi abang ke vutdun phit thek. Lapu-an ajakong do nangli long. Lasi choro parlo ke hai puthot nangli parju ponthu thek apot. Tangte ke hai, non abang ke nangli Karbi alunjir kevut sitame parju pon longtanglo. Lapen adunthu Assamese alunjir sitame nangli kevut pon parju longtanglo. Lapen mahejong nangli kethan do, Hindi alunjir along sitame nangli kevutdun do pu. Halabangso nangli kevutdun alunjir hala sitame nangli vut ponji ma ke hai? To vut nang. Sitame hula vek pu sitame neli kopi alun tong hala sot kepulo ne neli ning ave. Sitame ne Hindi alunjir ate ot si vutpo. Chok. A film abang ke hero alun. Hero pu a film alun. Lasi labangso abang ke alun pu abang kalilang. Halabangso alun along a music. Halaso alun along a music atengsi nangli abang vut ponlo. Choro parlo ke hai nangli Hindi alunjir kevut sitame parju pon thek apot. Tangte ke hai nangli penang an kevutdunlo tema, lasi nangliphan nong-e lapuson nangkepi pon ta dolo ma ke hai? Dolo, dak la Taralangso labangso aklam along neli kachepatedun non kedamtang pen ningkan kethom ne dolo kachepatedun. Labangso keduncheng aningkan ta kechengsi anong-e si long-iklo lapen adunthu ta longlo lapen non kedamtang aningkan abang ke labang ke second si longrong. Anvelang neli lapuson kelongdun abang ke. Chepate, abang chepatedun mati lapu ne vutdun chotchot ke. Choro parlo ke hai ante nangli puthot than pachini ponthu apot. Tangte nangli hula Assamese lapen Hindi along kevutdun ke kosonlo ke hai, nangliphan tangka putong nangpilo ma mate kopine anong-e nangpi pon lapuson ta dolo ke hai? Nong-e lason-e kali, la tangka si nangpipi. Pine eju along a program pulote pharo krep phobak suri hini bak lason nangpipi. Oh. Ba la ilitum Karbi atum along pusita lasonlo. Mane abangphu singer pinung ven nani nahang ponlo te dak Diphu amat pulote latum aphan abang ke suri isi sita kroidet. Lason le. Ako ha kehelo chet ansi dun nai pulote labang ke suri hini bak lasonlo. To, ke hai ilitum penang an abang ke nangli pongsi kevut alam mo abang ke chethan damlonglo. Lasi masapso hala nangli kevut vek apongsi alam mo sitame nangli than ponji ma? Ilitum pongsi ke thekdamlong, penang an ajat do pongsi sitame ason do, lasi nangli ke la isivet apongsi pen tong kevut lapu ma mate kaprek kaprek apongsi sitame vutdunlo ke hai? Mane pongsi pu ahormu abang ke lason non ason lun pine ne program along pine ne kevut abang ke apongsi lason helo, sitame la isi pu arjon pu ta do ho, pu arjon kevut apongsi ta do. Hala abang ke pu ene osomar pine ne kecharli he. Lason aphan chot. Sitame lapu abang ke la non ason lun pu tame isivet apongsi pen kechokche. Dopik nai, bek isi thup nai. Non nangli le nangli se akaprek. Oh. Neli le ase akaprek. Lason athaklo hala lunsepi lunsepo atum ta anuttin ase isivet kali. Oh. Amatsi halatum ase. Ko mane abang ke A si lunpo, mane abang ke B si lunpo, mane ke C, D lason jo. Oh. Lasi laso apongsi abang ke dolap nangpo. Non hala ke D si lun pulote D apongsi en nangpo, D pensi vutdun nangpo. An mate ke chemelai lelo. Oh. Lason jo. Mesenlo ke nangli puthot than paklar ponthu apot. Nangli than ponlo non hejong. Pongsi sitame A, B, C lapuson kejong pon do pu, lasi kosonlo nangli kapangthek pon la A, B, C pu abang ke? Laso abang ke la A, B, C pu abang ke la nelitum la music atum an ke elong vasi dopetpo mate. Oh. Dopetpo abang pen abang ke hala kelunji abangphu amatsi non ne kelunji ke ede pu nangchethandetji. Mate la chinine pin abangphu abangke amethang alun kelunji aphanta chichinine pulo tangte la nelitum abangsi nepdunpo, ingvaidunpo, anke A le puri ta A, B le puri ta B, lasonsi nelitumsi nepdunpo, laphan thanthupo. Non la nangse abangke nangkelun ke D de pu ta la nelitumsi thandunpo. Lapuson je. Suppose G apongsi. G angbong sitame akethe bhari ta do. Aso asap-o ta do. Aso le lake B bo lapu ta kalilo. Mane la isi apongsi along, isi a-scale along aso akethe ta do nangji. Mane abangke ase pu ekdom siningjir asonsi aning kehang atum ta do. Mane abangke lapu hala alun a-tune aling he. Ekdom nanglodun pu ekdom padamthun nangji lapu ta do mate. Kalang. Lasi akethe akebi hini nangkoklo la isi a-scale along. Tangte khei ilitum penang an ke nangli pongsi kevut alamo abangke chethanpon longlo. Lasi labangso apongsi nangkeplang alamo masapso pathihek pen nangli kachini an than pachiniponji ma khei? To pachini nang, neli ta methang kethek lapu kali he. Sitame bang kesar sar atum nangkethan along karjudun along ke lapu helo ho. Hako ahut bang ko ahut pulo tangte lason jirdat pine ne kedam do-o mate, ajir kedam lason klengdun klengsarpo laso atum inglong dopo. Amatsi hu inglong along lason kepho lason chingkret jo titi tang. La klengdun klengsarpo atum anta arjudun along pahe laso chingkret jolo tangte lapu tomon kevang vang he. Laso arki he. La karju mepo ekdom saru maino kadokave ta vangtoi vangtoi titi tang ho. Amatsi labangso klengsarpo abangke labangso achek mate labangso kepho pensi laso ahormu solamlo. Solam pensi butsi lasi laso apot puthekserlo pulo tangte kepavangtoiji anta me. Sitame neli bang lapu kethekthe he. Sitame neli karjudun along ateng ke nangkeplang ke lahelo ta. Habit pen lasi lake ilitum Karbi atum non bang aso nangthek munak vanvan, lake nangkeplangcheng atum Karbi along pen. Pongsipo ahormu abangke. Hala kaprek kaprek kethip ketheng ahormu abangke lake bang along pensi nangplang tahai le he. Kalang. Tame la abangke ilitum Karbi along pensi keplangcheng binong ta ho. Tangte khei, tomo ajir sitame nangli than paklarponlo. Ilitum Karbi along pensi pongsi abangke nangkeplangcheng pu. Lasi labangso pongsi kaselamji aphan abangke koloso chek ke-enponsi kemenei po khei? La abangke non jasemet abangke dai ilitum along abangke neli ke inghin si kesolam lam le ma. Lahai abangke artung bon ho. Non abangke neli ta solamledetlo te mati. Tame lahai chek abangke ilitum along ke ave ta ave bon ho. La amatsi neli abangke inghin si solam lam si inghin pusi pudam ronglo. Alam abangke. Non ilitum ke dak solamlo te inghin. Lasi kebut me, kebut no ta hala achek alam ta do lasi lahai non abangke lahai artung abangsi vut thume ho. Hala tereng pu ta do ing-ar chechep. Lahai apongsi anta neli along do he. Halahai abang la-an jume me. Vut phlot phledet. La pongsi keselamji aphan ke ajat achek le enpon sitame. Ajat achek sitame keme. Tame lason apong ta dingle nangpo lapen arthat ta arthat o-edet nangpo. Te la pongsi kaselamji aphan ke ko-an akeding nangpo khei? Lake ko-an keding lone ne ta labang chinidet he ho. Tame sabo keding len len nai la pine ingrup si bak kedo nai ho. Lapen akethi kethi ta dolo he. Non abangke pine si dotang-olo mate. Hala a-scale si dotang-olo ke. Ingrup isi an kedo nangji aru sita kaselam-eji aphan ke. Nangli than pachiniponlo. Pongsi kaselam ingrup isi an kedo nangji pu. Lasi pongsi vut thekthe atum ke chininedet ta thek. Pongsi along abangke ko-anlo ke-et nangji akhei lapen labangso ke-et along angkok tin sitame amen kaprek kaprek kejongpon lapuson ta do ma? Angkok ke kadokave pen ilitum theroksi et nangji. Lapen jongsi hala bhari bhari atum pulote nerkep an et nangji. La nerkep an ke-et nangkok abangke lapu aling sisi lapu arep na si etdunji. Hala abangke isi a-tuning aphan. Lapu ke dinglenlo mati. Pute tuning pu chimilai ledetpo laso ahormu. Lasi hala kethe bhari bhari akeding atum abangke anke non ilitum ta langlo te theklo. Hala abang nerkep doji. Si non la, non neli enbom ta adhek ke nerkep ta do. Sitame jasemet pet abang ilitum ke-en nangji kenangsot abang ke-use abangke lahelo la theroksi helo. Lasi la theroksi angpong pen abangke asitin ta amen dolo he. Amen ke pudam pulote la saregama lo lahelo amen lo. Tangte la throksi angkok ke-et ke ko-an an kapachinghai ke-et si kemepo akhei? La adha insi, lata asitin ta akaprek do, abang pen 1 insi, lason jo. Lasi asitin male isivet kali. Tangte ke hai, penang an ke ilitum chethan pon longlo. Lasi puthot nangli ning kachingsam nei mate kacharju mesen pen alonjir alamthe parjuji ma ke hai? To parju nang. Arjumepik, arjumepik lo ke hai. La nangli kevut pon ke nangli ning kachingsam nei alunjir lo, lapusonsi nelitum sitame chinilo. Lasi ke hai, ilitum kachingki chethan sitame penang an apor dolo, apor abang ke choklo lapusonsi neli theklong. Lasi ilitum kachingki ripre aphrang nangli pongsi kevut kacharli aning kehang atum aphan masapso nangli ahin pen kopima nangli bidi sore kethan pon kangtung nangli than pachini ponji ma ke hai? Ahok lo, la nangli nangkarju ke mepik alam lo. Neli kai sitame neli thekpik lapu kali, tame neli thek an abang ke mapak abangphu abangphi sitame charliji aning hang pulo tangte neliphan nangri ra nanghumri ra nangcharli pulote neli ta thek an abang ke than unji. Lapen kadokave sitame charli te pu abangsi neli kematha. Lapen thekthedetji lapu ta kali. Kalang. Thekji abangphu tin ta charli lote lason thakthaksi neli aphrang tame chiklo jonni jonthom lason than ta thanlo, anke ilitum Karbi osomar atum ke aning chepaningding vangvedetpo, anke Chiklo jonni jonthom vangpo vangvedet titi. Ta asonsi dak Diphu amat tame elong elong adim neli bang pho bang throk, bang throksi bang nerkep lapu ta hala ahut ke vangvanglo. Bang nangcharlililo, anke jo nonpu, non an abangke ave nang arju abang ave. Lasi kadokave tame non amat tame charliji pulote neli abangke anghap tho vanglang. Vangnon thek an abangke ne thek ulo pu kali sitame ne thek an abangke than-etji kadokave aphan ta ajat ta nephan nangpi ta nangne, ajat ta nangne pu charli rap pen nang, vu rap pen nang. Lapusi ne ning kehang. Non ove kimi atum sitame aning hang pulote vangnoi, nanghumri noi. Tangte kehai, choro parpik alo nangli labangso ardi kedo alam kethan pon. Nangli along non amat ke majok sitame kacharli aphan vang abang ave pu. Lasi non ilitum kachingki alamthe solangdo arat atum karjulong pen nangliphan nangkachingki kangtung mate nangkacharlidun kangtung pulote nangli along an nangkapaleji aphan ke kodaksi nanghumri ik nangpo kehai? Non amat ke neli dobom ladak Bagmari si do. Lasi la nahok pusitame la number do-i tema. Labangso number pen neliphan la phone nanglolo pulote nanglongpo. Laso si neli anke alangtum konat ma nangkehang hadak le dam nangji ta dampo ba neli along le vang pusita pavang nang lapu. Choro parlo kehai, nangli lapu-an ning keme abangphu, nangli kacharli kening hang atum aphan nangli kaiketa chesik ding pensi nangli kethandunji aphan kaiketa do pusi nangli than paklar ponlo. Tangte kehai, ilitum kachingki apor sitame kechoklo lapusonsi theklong lasi. Mo kevangjilang arni le ilitum ansose ardi kedo alamjir sitame chethan ponlonang. Lapen nangliphan ansose nangli kai along aphrang keklem me kedam me mate nangli pongsi kevut ahin sitame ansose kapaphrangdunji aphan sitame nelitum ahin pen Arnam pharo along sitame hirjume nanghangpidunlo. Tangte kehai, pini ilitum kachingki chethan ke lapu-an le ripon iklonang. Oi, to kardom.